Kua whakarewaina e Maimoa tā rātou waiata hou i a rātou e whakarite ana hoki mō te whakatuwhera i te konohete a Six60 ki Te Anawai hei ēnei rangi whakatā. Ka mutu he tuatahitanga anō te whakatū konohete ki reira. I kuhu mai te rōpū waiata nei ki te reo tātaki ki te whakapuaki mai i ngā kōrero mō te waiata me tō rātou hiakai ki te whakarauora anō i te reo Māori. Kua whakarewāhia e Maimoa te waiata hou e kī nei ko Utua. E arotahi ana te waiata nei ki ngā take pērā ki te kaitiakitanga me te atawhai o ngā iwi taketake ki te taiao. Tōna tikanga he mea whakamōhio te waiata ki ngā take taketake puta noa te ao. Ko te tahuna o te ahi ki roto o Brazil, ā, ko Ihumātao i konei, ā, me ngā, me ngā momo, ā, ā, ko Mauna Kea hoki tētahi ki roto o Hawaii, ā, ko rātou e tino whawhai ana mō tērā maunga. Ā, ie, koirā ētahi o ngā take kei roto i te waiata. Ā, ko te āhua nei he tīmatanga noa iho o ngā tū waiata kei te haramai. Heaps, there's, there's a fair bit, I think there's another album coming out, engari ka waiho, ā, tērā, ka, ka waiho, ka tāria te wā, tāria te wā. Hei tā Maimoa e whai kaha ana rātou ki te whakawhanake, ki te whakamāori i te reo Māori. He waiata reo Māori anō, ā, E tika ana kia wherawherahia ngā waiata reo Māori puta noa i te ao. Āe, ko tā mātou whāinga ko te whāngai i te reo ki ā mātou tamariki, ā, kia whāngai hoki rātou ki ō rātou tamariki ā haere ake nei. Mā Maimoa a 660 e whakatuwhera mō tā rātou whakangahau ki Eden Park. Ko te konohete tuatahi ki tāua taiwhanga rongonui. Tika tāu. Āe, tika, kei te āhua ihiihi i te mea ko te reo Māori ka rangona tuatahi ki tērā o ngā pāka, nō reira, kei te tino harikoa mātou i tērā o ngā whakatau, ā, kia rongo ko te reo Māori tuatahi, ā, ka puta ki Eden Park. He hōnore nui. Āe. Keith Robinson-Gore, Te Karere.